Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Карантин ялэмын Игра но Дэбес ёросъёсысь быдэн кык гуртъёсын. Татын тылобурдо грипп шараяськиз. «Танок» ансамбльысь артистъёс страховой коньдон басьтыны быгатозы. Тыриськонъёс 1000 манетысен 2 миллионозь луыны быгатозы. Туннэ нуналысен кружок-секциосы ветлыны луонлык сётӥсь сертификатъёслы куриськонъёс кутыны кутскизы. Нош кыӵе кышкытлык вайыны быгато бахча емышъёс? Россельхознадзор арбузэн, дыняен вузкарисьёсты эскере. Табере радызъя. Удмуртиын тылобурдо грипп шараяськиз. Нырысь валысь ик тылобурдо бырон учыр пусъемын Игра ёросысь Сепожын но Зура черкогуртын. Озьы ик лаборатория эскеронъёсы келямын Дэбесысь но та ёросысь ик Тольён гуртысь кулэм тылобурдоос. Эмчиос ало: тылобурдо грипп адямиослы но кышкытлык кылдытэ. Кыказ ик ёросъёсын карантин ялэмын, отын улӥсьёслэсь тазалыксэс эскерон мынэ. Висёнлэсь вӧлмемзэ алон ужрадъёс нуо ветеринаръёс. Куинь очагмы ке, и со куинь разный ульчаын. Каждый ульча полностью перекрываться кариське, и со ульчае пыронлы контрольно-пропускной пункт бордын сылэ дезинфекционная установка. Олань-талань ветлэсь машинаосты эскертэ, колёсаоссэс обработать каре дезрастворен. Всё, соосты журналэ гожъяськом, кин потэ, кин пыре со ульчаетӥ. На Удмуртиысь ветеринар службалэн ивортэмезъя, висёнэз Чувашиысь ужбергатӥсь Удмуртие пыртыны быгатӥз. Со дорамы тылобурдоен вузкариз. Али та учырез эскере следствиосъя комитет. Нош ветеринаръёс пусъё: висён аляны быгатоз. Та вакытлы югдур быдэс Россиын капчи ӧвӧл. Тылобурдо грипп шараямын 72 интыосын. Куатез соос пӧлысь Приволжск федерал округын. «Танок» ансамбльысь артистъёс страховой коньдон басьтыны быгатозы. Та сярысь страховщикъёслэн йӧскалык союзлэн интернет-бамазы пусъемын. Вераськон мынэ 28-тӥ пӧсьтолэзе ДТП-е сюрем калык кырӟанъя но эктонъя «Танок» ансамбль сярысь. Бадӟым люкетэз соос пӧлысь вордӥськонэ поездэн доразы вуизы. Сюрес учыре сюрем муртъёс куриськонъёс, заявлениос гожтыны быгато ини. Артистъёсты Ижкаре вайыны автобус висъям перевозчиклэн страховой компаниен ужкагазъёс кутэмын вылэм. Кыӵе документъёсты люкано, гожтэмын страховщикъёслэн йӧскалык союзлэн интернет-бамазы. Отысь ик тодыны луоз страховой коньдонлэн быдӟалаез сярысь но. Со 1000 манетысен 2 миллионозь луыны быгатоз. Нош кружок-секциосы ветлыны луонлык сётӥсь сертификатъёсты басьтон понна куриськонъёсты кутыны кутскизы. Ижкарын гинэ туннэ 40 интыос усьтӥськизы. Отын анай-атайёсты куриськонъёсын возьмало ини. Ижкарысь нылпи творчествоя юртын черод. Табере быдэс кунын кружок-секциосы нимысьтыз ужкагазэн гинэ сюрыны луоз. Сертификат 5-ысен 18 аресозь пиналлы чакламын. Таӵе аресъем нылпиос Удмуртиын 230 сюрс. Новое, большое, очень серьёзное дело, но всё-таки очень надеюсь, что за счёт того, что происходит такая персонификация, качество доступного дополнительного образования действительно будет выше. Но кылдо юанъёс но: сертификат пропиская гинэ ужалоз яке гуртысь пиналъёслы ёрос центрысь, карысь кружокъёсы но ветлыны луонлык сётоз-а? Быдэсак иворез шедьтыны луоз допобразование18.рф сайтын, пусъё ӧнерчиос. Отын ик сертификат басьтэм анай-атайёс дышетон программаосын, расписаниен, кружок дунъёсын тодматскыны быгатозы. Сертификат борды коньдон ватсаське, но чакланы кулэ, со тырме яке уг вань быръем кружок-секциосы. Нош дунтэк сётӥськись тодон-валан сярысь верано ке, котькуд нылпи витьсэ гинэ кружокез быръыны быгатэ. Ватсалом на, сертификат одӥг пол сётӥське, сое басьтыны нимысьтыз дыр пуктэмын ӧвӧл. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош туннэ нуналысен шаерысь школаосты выль дышетскон арлы дась луэмзэс эскерыны кутскизы. Завьял ёросысь Шаберды шоръёзо школа приёмкаез ӟечен ортчиз. Юртэз дэмен дасязы пиналъёс, дышетӥсьёс, анай-атайёс. Мае выльдыны быгатӥзы, тодэ Светлана Добрякова. Приёмка азьын берпуметӥ висьтъёс. Школае пырон яркыт, чылкыт луоз, нош пушкыз дась ини. Кытӥ чакламын вал, ваньмыз выльдэмын. Коридоръёсмес выльдӥм, пожарный выходъёсмес красить карим, куинь класс красить карим. Кӧня нунал ӵоже? Кӧня, арня? Вторая неделя. Приёмкалы дасяськон котькуд ар секыт луэ, шуэ школалэн кивалтӥсез. Нырысь ик шедьтоно коньдон. Собере сое люконо, буяны-а, лампаосты воштыны-а, партаос-а басьтыны тырмоз. Туэ вань классъёсты анай-атайёс, шуг-секыт дышетӥсьёс ӧз ик но вуылэ. Лыктӥзы ини дась классэ. Район сётӥз 30 сюрс тани краска басьтонлы, а асьмелэсь отысь-татысь шедьтӥм на, шуом, 20 сюрс, соин, ну, тырмиз. Классъёсты дасян ужез анай-атайёс быдэсак ас вылазы басьто, уксё ласянь но, буяськон ласянь но. У нас есть профком в классе, ответственные люди, кто вот занимается собранием денег. Сумму определяют тоже вот по материалам, узнаём, что сколько стоит, потом просто это делим сумму на всех. В принципе, цена, ну, приемлемая. То есть стоит того, чтобы вложиться, и дети наши учились в этом классе чистеньком. Кыкетӥ классэ потӥсь нылпиослэн кабинетазы укнодуръёс, батареяос, выж буямын. Туэ быдэс школаын нимысьтыз саклык буяськонлы висъязы. Тылпу кысӥсьёслэн куронзы сыӵе: одно ик луыны кулэ ву вылын лэсьтэм буёл, но татын вань одӥг тырмымтэез. Пожарникъёслэн куронзыя кулэ одно ик водоэмульсионный буёл кутыны. Но со сыӵе краска, кудӥз одно ик нылпи кельтэ пытьы. Со столовыйысь но мыно, та стена бордын но зыраськом, нылпиос ук соос. Собере огпол-кык пол миськиськод но, со краска быре, куддыръя даже ӝыны арлы но уг чида. Соин сэрен борддоръёсты котькуд ар буяно луэ, нош со интые спортзалэз буяно вылэм, шуэ кивалтӥсь. Татын борддоръёс нюромемен пурысь адӟисько, но спортзалын выльдӥськонъёс туэлы чакламын ӧй вал, луонлыкъёс ӧвӧл. Туэ ми тани выж вылзэ гинэ чылкыт миськылӥськом, пыльзэ убирать тӥськом, а остальное милям туэ номыр кареммы уг лу, кулэ липетсэ лэсьтыны спортзалысь. Спортзалэз тупатъяны ёрос кивалтӥсьёс нош вуоно арын оскыто. Уксё висъялозы липет вылысь ву васькон гумыосты воштыны, борддоръёссэ буяны. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Башкириын туннэ ӧсъёссэ усьтӥз «Усточикар» лагерь. Арлы быдэ со Башкортостанысь Татышлы ёросын ортче. Лагере лыктыны быгато куатетӥ-10-тӥ классъёсын дышетскисьёс, удмурт кылэз тодӥсь пиналъёс гинэ. «Усточикарын» шутэтско но дышетско Удмуртиысь но Пермь шаерысь нылпиос. Туэ лагере ваньмыз ог 100 пала пиналъёс люкаськозы. Нош мукетыз озьы ик вань удмурт пиналъёслы чаклам «Шундыкар» лагерь пиналъёсты люкалоз та толэзь пумын. Смена 22-тӥ-31-тӥ гудырикошконэ «Ёлочка» лагерьын ортчоз. Оглом укмыс отрядъёс ужалозы. Вуись кӧснуналэ ини Эшъяськон юртын крезьгурчи но театр отрядъёсы тодон-валан люканы мылкыд карись пиналъёслы эскерон радъямын луоз. Гудырикошконысен йылозы кун пошлинаос. Озьы кунгож сьӧры потыны лэзись биометрической паспорт понна 5000 манет тыроно луоз, азьвыл 3500 манет вал. Нылпиослы тупатэм дун 2500 манет, 1000 манетлы дуногес усёз водитель правоез басьтон но. Табере со понна 3000 манет тыроно луоз, нош автомашина регистрация ортчем ужкагазлы 1500 манет курозы. Туннэ нуналысен ик кунысьтымы вань ужась арлыдоослэн пенсиоссы будо. Будэтэм пенсилэн быдӟалаез но котькудӥзлэн пӧртэм луоз. Шорлыдын лыдъяса, ог 200 манет. Удмуртиын сое 100 сюрс пала пенсионеръёс басьтозы. Перерасчёт каром автоматически, заявление гожтыны ӧвӧл кулэ. Но вераны кулэ, что соос мед ужазы официально, зарплата мед басьтозы официально, то есть кин понна тыризы страховой взнос. Добавка луоз каждый пенсионерлэн разный, зависитьтэ со взнослэсь, а взнос зарплаталэсь зависитьтэ. Шуыны кулэ, что асьме республикаын добавка басьтозы почти 100 сюрс адями, то есть 20 процентэз вань пенсионеръёслэсь. 144 сюрс манетсэ сётӥз Ижкарын улӥсь 77 аресъем кышномурт пӧяськись кышномуртъёслы. Мошенникъёс асьсэ сярысь пенси фондын ужаськом шуыса веразы но коньдон воштӥське шуыса ивортӥзы. Пересь песянай вань люкам уксёзэ пӧечи коньдонэн воштӥз. Та вакыт кышномуртъёсты утча полиция. Та йыруж понна соос 5 арозь пытсэт сьӧры сюрыны быгатозы. Шаерын улӥсьёслэн 186 миллион манетлэсь ятыр пунэмъёссы люкаськемын чагыр эстӥськонлы. Бадӟым люкетэз, со 123 миллион манет, луэ Ижкарын улӥсьёслэн. «Газпром межрегионгаз Ижевск» огазеяськонын веразы, ӝыны ар куспын чагыр эстӥськон сётон уратэмын вал 800 котыр улонниосын. 2000 котыр ужъёс келямын судэ. Огазеяськонын пусъё: пунэмъёссэ люкам мурт куинь полэс тыриськонъёсты вылаз басьтыны кулэ луэ. Уго пунэмъёсты сяна, тыроно луэ газ сётонэз уретон но выльысь лэзён ужъёс понна но. Гудырикошкон — емыш кисьман толэзь. Тросэз дорамы вуо лымшор улосвылъёсысь арбузъёс, дыняос. Соин валче пӧртэм интыосын усьясько вузкарон интыос но. Бахча емышъёсын ӵош лыкто шаерамы куд-ог сюлмаськонъёс: нымы-кибыос, жуг-жаг турынъёс. Россельхознадзорысь ӧнерчиос эскеро вузкарисьёслэсь кулэ луись ужкагазъёссэс. Арбуз но дыня вузан интыос трос но трос луо. Сюресъёс дурын, базаръёсын, ульчаосын бахча емышъёсын люкъёс адӟисько. Россельхознадзорысь ӧнерчиос та нуналъёсы вузкарисьёслэсь ужкагазъёссэс эскеро. Мед луозы каждый вузаськись точкаын документэз, что со продукция ортчиз фитосанитарный контроль яке кунгож вылын, асьме доры, кунгож сьӧрысь вуку, яке асьме доры южный регионъёсысь ке вузаське Российской Федерацилэн, луыны карантинный фитосанитарный контроль ортчем сярысь бумагаез, кытын гожтэмын, что со ваньмыз яра, чылкыт, ваньмыз учкемын. Нош эскеронъёслэн мугзы сюлмаськытӥсь: лымшор улосъёсын будӥсь емышъёс гурт возёслы кышкытлык кылдыто. Та арлэн кутсконаз гинэ Краснодар, Ставрополь улосвылъёсын шараямын мраморной урбо нимо нымы-кибы. Мраморный клоп асьме дорын али ӧвӧл, но со продукция, ваен продукция может асьме доры лыктыны и может асьме дорын улын кыльыны, со быгатэ не только продукциын улыны, со может коркады пырыны, коркан улыны, может любой подшивка улын даже улыны. Мрамор урбо быдтыны быгатоз асьме дорын будӥсь емышъёсты но, пася соосты, озьыен ӟечлыксы усе. Мукетыз кышкытлык — пушнер туг, полевика полевая нимо жуг-жаг турын. Со озьы ик лымшор будос. Арбуз улэ валем куроен ӵошаля. Вераны кулэ, шаерысьтымы куд-ог ёросъёсын со будэ ни. Полевика будосъёс борды бинялске, погыртэ, соин сэрен бырыны быгато ю-нянь но, мукет бусы будосъёс но. Россельхознадзорысь ӧнерчиос емышъёсын вузкарон ньыль интыосты ортчизы. Одӥгез но вузкарись кулэ ужкагазэз возьматыны ӧз быгаты. Мы не ждали, не думали, что обычно тут бывает. Вот так получилось, остался в другой точке. Всё понятно. Сьӧрамы ӧвӧл, дорын, машинаын, мукет вузкарон интыын — сыӵе валэктонзы ваньзылэн. Вузкарисьёсты калыклы кышкытлык кылдытэмзы уг сюлмаськыты. Соослы валтӥсез — табыш поттон. Уката ик ужкагазтэк вузкарем понна тырыськонъёс серемес гинэ потто — 200-500 манет. Борис Петров, Елена Буховская, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берпуметӥез. Туннэысен Удмуртиын кудӟем водительёсты шараянъя рейдъёс ортчозы, иворто ГИБДД-лэн пресс-службаез. «Бахус» нимам акция арлы быдэ радъяське. Таяз радэ со 10-тӥ гудырикошконозь кыстӥськоз. ГИБДД-ын шаерын улӥсьёсты но юрттыны куро. Кудӟем водителез синйылтӥды ке, одно ик жингыртоно полицие 02 номеръя. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодмато огдышем дыре. Ӟеч луэ.